Ćao, ćao! Evo ovako, danas idem za Abu Dhabi. Krenula sam sa stanice Mall of the Emirates i došla do IBN Batuta stanice, metro stanice, naravno metro. Ovdje ću uhvatiti autobus. Autobus u jednom pravcu je 25 dirhama. Zanimljivo je to što ću u Abu Dhabiju sresti svoje drugare. Neću vam sada otkrivati koga, ali vidjet ćete u nastavku. I da, zanimljivo je da ovdje, kada pada kiša, nastanu poplave, kao što možete da vidite. Znači, voda je svuda. Kada pada kiša ovdje, kao da je katastrofa nastala. Šta bih vam još rekla? Da, ovo je prvi put da idem za Abu Dhabi. Iskreno nemam pojma ni gdje se nalazi. Znam samo broj autobusa, sada čekam da vidim gdje ću stići. I da, posle trebam da uhvatim sa stanice iz Abu Dhabija trebam da uhvatim taksi kako bih stigla do lokacije na kojoj se nalazim sa svojim drugarima. Ćao drugari! Ćao! Vidite koga sam našla? Ćao! Nalazimo se u Ferrari Worldu, kao što vidite. I idemo da istražimo, da vidimo šta je ovdje toliko zabavno. Tako? Tako je. Kažem ima nekog roller coastera i nekog ludila, tako da ćemo da probamo sve. Da! Jej! Sa tobom je uvijek Justin. Koji sad ja da kupim? Prosto ne znam. Napišite mi u komentaru ispod koji biste vi kupili. Probali smo sve moguće vožnje, bilo je jako zabavno. Ovaj otisak koji vidite na mom čelu je zapravo od naučara koje smo morali da nosimo na poslednjem roller coasteru, zato što je to ujedno i najbrži. Za 5 sekundi razvije brzinu od 240 km/h, bilo je jako zabavno, posebno što je napolju mrak, pa onako nekako posebno iskustvo. U svakom slučaju bilo je jako interesantno sve ovo i preporučila bih svima da dođu da probaju, da vide i da uživaju.